الله تشفع ومن دعوة الله استجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, ustaz, a'azzakumullah ta'ala jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, a'azzakumullah ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Setelah sekian lama kita tidak bertemu, dan alhamdulillah pada hari ini, malam hari ini, kita masih lagi diberikan peluang dan juga kesempatan oleh Allah untuk dapat bertatap muka, berada di dalam majelis ilmu, khususnya di rumah ataupun di tempat yang paling baik, yaitu di sisi Allah Subhanahu wa taala, yakni berada di dalam masjid. Bahwa semua perkara ini merupakan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita semua. Untuk pengetahuan kita semua, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, nikmat yang Allah berikan kepada makhluk ini, khususnya kepada manusia, terbahagi kepada dua. Ini saya nakalkan daripada kitab Tasawuf Minhaj Al-Abidin. Imam Ghazali mengatakan bahwa nikmat yang Allah berikan kepada makhluk ada dua jenisnya. Yang pertama, nikmat dunyawiyah, yaitu nikmat dunia, dan yang kedua nikmat diniyah, nikmat agama. Saya ulang, nikmat yang pertama yang Allah berikan kepada hambanya yaitu nikmat dunia. Dan yang kedua, nikmat diniyah, itu nikmat agama. Adapun nikmat dunia, Allah bahagi kepada dua. Maknanya nikmat dunia ini terbahagi kepada dua. Yang pertama, nikmat naf'in, nikmat dalam bentuk kebaikan dan kemaslahatan bagi makhluk. Nikmat naf'i, nikmat manfaat, kebaikan, kemaslahatan, khususnya untuk makhluk yang bernama manusia. Contohnya, Allah memberikan kita khususnya pada malam hari ini masih lagi dalam keadaan sehat walafiat. Allah masih lagi memberikan kepada kita nikmat yang mana masih lagi kita boleh memakan makanan yang kita nak, yang kita berselera. Coba bayangkan kalau Allah cabut nikmat tersebut, maka Allah sahaja yang tahu bagaimana yang dirasakan oleh makhluk kalau Allah tarik selera manusia ni, nak makan apa pun tak boleh, walaupun duit dia banyak. Ini nikmat dunia yang Allah bagi yang pertama. Apa yang ingin saya sampaikan di sini, bersyukur tak kita kepada Allah sampai pada hari ini ke masjid? Ya, ini semua nikmat dunia, nikmat sehat. Adapun yang kedua, nikmat dunia yang Allah berikan kepada makhluk ni ada namanya nikmat ad-daf'i. Nikmat ad-daf'i maksudnya Allah memberikan nikmat dalam bentuk menolak kemudaratan, keburukan yang berlaku kepada makhluk ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, bukan secara kebetulan saya dan kita semua yang hadir pada malam hari ini dalam keadaan sehat walafiat, dijauhkan oleh Allah daripada segala penyakit dan lain sebagainya. Ini bukan secara kebetulan, tetapi ini merupakan nikmat yang Allah berikan. Tapi nikmat ni nikmat dunia. Sudahkah kita bersyukur kepada Allah? Kadang-kadang lupa, Ustaz. Yang kedua tadi nikmat
agama. Nikmat agama juga terbahagi kepada dua. Ini saya ingatkan sedikit berkenaan dengan nikmat ni. Kenapa? Karena kalau kita lalai daripada bersyukur kepada Allah, ini merupakan perkara yang tidak baik ataupun salah satu kategori orang yang maksiat kepada Allah. Sebab Allah banyak sekali mengatakan dalam Al-Quranul Karim, qalilan ma tashkurun. Sedikit betul hamba aku ini bersyukur kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian nikmat agama tadi dibahagi kepada dua. Yang pertama, nikmat at-taufiq. Nikmat at-taufiq. Yang dimaksud dengan nikmat taufik di sini, bahwa Allah memberikan hidayah, membukakan pintu hati kita ni pertama sekali untuk berada di dalam agama Islam, dalam keadaan beriman. Subhanallah. Hari ini khususnya pagi tadi, bangkit daripada tidur, kita masih lagi dapat berzikir kepada Allah, kita masih lagi dapat beriman kepada Allah. Ini nikmat taufik yang Allah bagi, bukan datang secara kebetulan. Dan nikmat taufik ini juga Allah mudahkan ke atas kita untuk mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana caranya? Tentulah pertama sekali nak mengamalkan sunnah Nabi tadi dengan cara menuntut ilmu. Dan khususnya kelas kita memang setiap satu ini memang mempelajari khusus wasiat, yaitu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan nikmat yang Allah berikan, bentuknya taufik, nikmat agama. Dan juga nikmat taufik ni itu nikmat ketaatan. Nikmat ketaatan. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah melakukan salat 5 waktu, melaksanakan apa saja amalan dan ketaatan, apakah hukum yang sunnah ataupun hukum yang wajib ataupun fardu, ini semuanya nikmat yang Allah berikan dalam bentuk taufik. Kalau tak Allah berikan nikmat taufik tu, maka jangan mimpi kita boleh membuka walaupun satu helai lembaran Al-Quranul Karim. Coba kita perhatikan berapa ramai rumah umat Islam yang mengaku beriman kepada Allah, beriman kepada Al-Quran. Banyak Al-Quran berada di atas rak, di atas meja, tapi berat betul nak buka Al-Quran tu walaupun hanya nak baca satu ayat. Kenapa? Tunggu dulu, esok. Sebab merasa masih lagi boleh ada nyawa. Padahal nyawa ini hanya di dalam ilmu Allah sahaja. Tidak ada sesuatu ataupun tak ada satu pun makhluk yang mengetahuinya. Kata Imam Syafi'i, idza janna al-lail, apabila masuk pada waktu malam, terbenam matahari, fa la yadri ahad, tak ada satu pun yang tahu daripada manusia ini, makhluk hidup ini, adakah dia mampu lagi melihat matahari terbit pada waktu esoknya. Jadi nikmat taat, ini nikmat agama yang pertama. Dan yang kedua, nikmat al-ismah. Nikmat al-ismah di sini adalah nikmat di mana Allah pelihara, Allah jaga hamba-hambanya ini daripada perkara-perkara yang dapat merusak dan juga memusnahkan iman Islam serta agama seorang hamba itu. Allahu Akbar. Hari ini dengan izin Allah, sampai ke saat ini kita tidak melakukan perbuatan syirik, kita tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah, perbuatan-perbuatan sesat, perbuatan-perbuatan bid'ah. Ini bukan secara kebetulan, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah. Ini adalah nikmat agama yang Allah berikan dalam bentuk apa? Dalam bentuk Allah pelihara, Allah jaga kita untuk melakukan perkara-perkara yang dapat merusak agama kita, yang dapat merusak amal ibadah kita. Jadi ketaatan ini, kalau kita nak mendapat hidayah ataupun taufik daripada Allah, supaya kita mampu melakukan ketaatan, supaya tak berat rasa hati
nak melaksanakan amalan, maka ada dua perkara yang perlu kita lakukan. Maksud saya di sini, kalau kita nak senantiasa melakukan ketaatan kepada Allah, mudah bagi kita untuk melakukan ketaatan tersebut, maka perkara yang perlu sekali kita lakukan setiap hari adalah at-taubah, yaitu bertaubat kepada Allah. Bertaubat kepada Allah bermakna kita merasa saya tak berdosa pun, kenapa saya perlu bertaubat? Nah, ini salah. Sebab Rasulullah menyeru, ya ayuhan nas, tubu ilallah wastaghfiruh. Bertaubatlah engkau wahai seluruh manusia. Tak kira walau setinggi apapun amal ibadahmu, banyak macam manapun amal ibadahmu, tetap engkau bertaubat serta meminta ampunlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Imam Ghazali dalam kitab yang sama, kenapa penting bagi manusia ini untuk senantiasa bertaubat? Yang pertama sekali, kepentingannya ada dua. Yang pertama, perlunya bertaubat ni sebab Allah akan berikan taufik kepada kita untuk melakukan ketaatan. Maknanya Allah tak akan beri taufik kepada hamba yang tidak bertaubat, yang penuh dengan kemaksiatan. Ini maksudnya. Dan ini yang akan kita bincang, wasiat Rasulullah ini berkenaan dengan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, perbanyakkan bertaubat supaya apa? Yang pertama, supaya kita diberikan taufik oleh Allah untuk mudah untuk dapat melakukan ketaatan. Dan ketaatan yang kita lakukan tadi, apabila mendapat taufik daripada Allah, bermakna ketaatan itu direstui, diridai dan benar ibadah itu. Yang kedua, kenapa perlu bertaubat? Kenapa kita dituntut senantiasa untuk bertaubat? Karena kata Imam Ghazali, supaya Allah terima amal ibadah dan ketaatan yang kita buat tu. Maknanya, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, amal ibadah manusia, katakan hari ini tadi kita melakukan salat maghrib secara berjamaah, dengan izin Allah, katakanlah amal ibadah yang kita buat tadi ini benar, mendapat taufik daripada Allah. Tetapi jangan lupa satu perkara, sudahkah kita rasa confirm Allah terima ibadah kita tu? Ini soalannya. Mendapat taufik sahaja tidak cukup, melaksanakan ibadah dengan benar sahaja ini tidak cukup. Tapi perlu apa? Perlulah kita senantiasa risau, bimbang dan mengharap agar Allah terima setiap ibadah dan amalan yang kita buat. Dan satu di antara cara sebab supaya Allah terima ibadah kita adalah dengan bertaubat. Karena taubat ini merupakan amalan yang wajib dilakukan oleh batin, oleh dalaman manusia. Jadi istighfar ini satu perkara, taubat satu perkara yang lain. Maknanya orang yang beristighfar ini belum lagi dikatakan orang yang bertaubat. Begitu juga orang yang bertaubat belum tentu dia istighfar. Jadi jangan kata astagfirullah, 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 Anda kata sudah bertaubat dah. Belum. Karena taubat ini amalan batin, amalan hati. Yang mana taubat itu ada syarat-syaratnya. Di antara syarat-syarat tersebut, Anda melakukan taubat tadi, yang pertama sekali berazam untuk tidak mengulangi perkara dosa yang pernah Anda lakukan. Semalam saya bermula bangkit tidur subuh, sampailah waktu terbenam matahari nak tidur tu, berapa banyak saya ingat mati, berapa banyak saya ingat akhirat kemarin. Sedikit. Ya Allah, saya bertaubat ya Allah, saya berazam untuk membersihkan diri saya agar senantiasa ingat kepada akhirat ya Allah. Silap betul semalam, kenapa saya tak banyakkan ingat mati ya Allah. Ni satu. Yang kedua, kemarin ya Allah, selera betul makan ya Allah, ada rezeki untuk dimakan ya Allah, bumbung ada lagi untuk menutup panas dan juga hujan ya Allah. Tapi saya lupa bersyukur kepadamu ya Allah. Karena syukur bukan hanya setakat ucapan alhamdulillah sahaja, tapi syukur
terdiri daripada 3 rukun. Yang pertama, i'tiraf al-qalbi. Hati kita mestilah mengiktiraf bahawa nikmat itu datangnya daripada Allah. Serta selain kita mengiktiraf, kita kenalah kasih dan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan kita diberikan nikmat tersebut. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, nikmat taufiknya tadi dan juga nikmat al-ismah tadi, ia merupakan nikmat agama yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tadi kenapa kita penting bertaubat? Ada 2 sebabnya. Yang pertama, supaya kita diberikan taufik oleh Allah untuk melakukan ketaatan. Taufik ini pula merupakan nikmat agama yang Allah berikan kepada hambanya. Yang kedua, kenapa kita perlu bertaubat setiap masa? Ini karena supaya kita memohon kepada Allah ini supaya amal ibadah yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dulu pada wasiat yang sebelumnya kita sudah bincang berkenaan dengan hadis Rasulullah SAW, yang mana dalam hadis tersebut Rasulullah mengingatkan kepada 3 perkara. Yang pertama, ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kita kepada Allah di mana sahaja kita berada, bila-bila pun wajib bertakwa kepada Allah. Yang kedua, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Lakukanlah banyak kebaikan, buatlah banyak amalan-amalan saleh, karena amalan saleh yang kita lakukan dapat menghapus kesalahan serta dosa yang kita lakukan. Dan yang ketiga, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Berakhlaklah engkau dengan akhlak yang mulia, khususnya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kepada Al-Qur'an, dan juga kepada malaikat, dan juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan termasuklah juga kita dituntut untuk menjaga akhlak kita kepada sesama manusia. Dan sesama manusia ini terutamanya kepada kedua orang tua kita, yang kedua kepada tuan guru yang mengajarkan kita, dan yang ketiga kepada jiran dan juga keluarga kita, termasuklah kepada seluruh manusia. Ini pentingnya berakhlak mulia. Jadi satu yang diwasiatkan oleh Rasulullah SAW daripada 3 perkara tadi, yaitu takwa. Bahwa para sahabat ridwanullahi anhum jami'an, mereka merupakan orang yang benar-benar berusaha untuk menjadi hamba yang bertakwa. Apa yang mereka lakukan, apa yang mereka rasakan, dulu dah kita katakan bahwa satu di antara perkara yang mereka rasakan adalah al-khauf. Jadi takwa ini, definisi takwa ini banyak sekali. Salah satunya, takwa ini maksudnya adalah senantiasa takut kepada Allah. Masih ingat lagi, takut kepada Allah maksudnya bagaimana nih? Takut bukan hanya setakat takut daripada azab Allah. Yang pertama, kita takut kalau amal ibadah kita itu tidak mendapat taufik daripada Allah. Karena kalau solat saya, kalau bacaan Al-Quran kita, kalau puasa kita yang kita lakukan tidak mendapat taufik daripada Allah, ibadah itu sia-sia, itu maksudnya. Ibadah itu sia-sia. Tak betul ibadah itu. Buat tapi tidak benar. Kalau dah tak benar, maka jawabannya ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang ditakutkan oleh sahabat. Ini yang ditakutkan oleh ciri-ciri orang bertakwa. Dia senantiasa risau dan takut kalau ibadah yang dia buat selama hari ini tidak mendapat taufik daripada Allah. Yang kedua, orang yang bertakwa senantiasa takut kalau ibadah itu tak diterima oleh Allah. Tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, orang yang bertakwa ini mereka takut sekali kalau ibadah yang mereka kerjakan itu ada masuk dalamnya unsur riya dan juga ujub. Riya dan juga ujub. Dan yang berikutnya, mereka takut, yaitu orang bertakwa ini, mereka takut sekali kalau ibadah yang mereka lakukan tidak dapat mereka istiqamah di dalam melaksanakannya. Dan istiqamah demi Allah saya katakan, Rasulullah SAW menjadikan rambut dia beruban
karena Allah turunkan ayat istiqamah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fastaqim kama umirta. Surah Hud. Apa kata Allah? Wahai Muhammad, istiqamahlah engkau terhadap perintah yang aku tuntut ke atasmu. Maka kata Ibnu Abbas, ma nuzilat ala nabi sallallahu alaihi wasallam ayatun asyaddu wala asyaqqu alaihi min hadhihi al-ayah. Tidak ada ayat yang diturunkan oleh Allah di dalam Al-Quran bahwa terdapat 6.666 ayat, 114 surah, 30 juzuk. Di antara semua ribuan ayat ini, yang paling menyebabkan hati Nabi sempit, susah betul Nabi menerimanya, wahyu itu, ayat istiqamah yang Allah turunkan dalam surah Hud ini. Sehingga kata Ibnu Abbas, susah betul hati Nabi. Selepas Allah turunkan surah istiqamah ini, maka jarang sekali kami menemui Nabi tersenyum. Sehingga Abu Bakar pada satu ketika berjumpa kepada Rasulullah. Maka Abu Bakar bertanya, "Malladzi yushayyibuka ya Rasulullah?" Kenapa nih ya Rasulullah, tiba-tiba saya nampak rambutmu ada yang putih. Kenapa ada uban di rambutmu ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, "Syayyabatni Hud wal waqi'ah wal mursalat wa amma yatasaalun wa idza syamsu kuwirat." 5 surah ini menyebabkan rambutku beruban, kata Rasulullah. Yang pertama surah Hud, istiqamah. Yang kedua surah Al-Waqi'ah. Yang ketiga surah idza syamsu kuwirat. Yang keempat surah amma yatasaalun. Dan yang kelima surah Al-Mursalat. Surah-surah ini banyak menceritakan tentang azab Allah, banyak menceritakan tentang keadaan makhluk nanti, khususnya pada hari kiamat. Jadi sebelum terlambat, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, saya menyeru kepada diri saya dan kita semua, pelajari dan fahami isi kandungan Al-Quran. Saya nakalkan daripada kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran yang disusun oleh Al-Imam Al-Qurtubi, bahwa Ibnu Mas'ud rahimahullahu ta'ala mengatakan, pada masa kami sangat mudah untuk kami mengamalkan Al-Quran. Mana yashul alaina al-amalu bil Quran, mudah kami mengamalkan Al-Quran, alhamdulillah. Wa ya'sur alaina hifdzal Quran, tapi pada masa kami itu sukar kami nak menghafal Al-Quran. Tetapi wa ya'ti zaman ba'dina, nanti pada waktu, zaman dan masa selepas kami, kata Ibnu Mas'ud, selepas zaman sahabat, at-tabi'in, tabi'at-tabi'in, sampailah zaman kita nih, akan ada nanti keadaan itu terbalik, kata Ibnu Mas'ud. Yashul alaihim al-hifz, mudah sekali mereka menghafal Al-Quran. Kalau kita lihat khususnya di Malaysia, bayangkan berapa orang-orang yang sudah hafiz Al-Quran, betul tak? Dari kanak-kanak sehinggalah orang dewasa hafal Al-Quran 30 juzuk di dadanya. Tapi yaksur wa yas'ab alaihim al-amal bima hafiz, sukar bagi mereka untuk mengamalkan isi kandungan yang 30 juzuk ada dalam dada mereka itu. Salah satu contohnya ketika membaca Al-Quran, tak ada pun wajilat qulubuhum, hati tak langsung bergetar pun, tak ada rasa apa pun. Coba tuan-tuan dan perempuan, ya saya tanya, ketika baca Al-Quran ini, ada tak rasa something ketika anda membaca ayat Al-Quran itu? Takutkah, gelisahkah, risaukah, sedihkah? Ada tak perasaan itu? Ini di luar daripada anda menghayati suara dan nada bacaan itu. Jangan kira sedih sebab suara, bukan. Tapi ketika baca ayat Al-Quran itu, ada tak rasa bergetar hati, takut? Kalau tak ada, ini musibah yang sangat besar. Kata Ibnu Mas'ud, utlub qalbaka fi thalatha mawatin, cari hati kamu
di 3 tempat. Maknanya kalau kita nak tahu hati kita ni masih lagi hidup di sisi Allah, masih lagi ada di sisi Allah, coba tengok di 3 tempat ni. Yang pertama, inda tilawatil Quran. Ketika anda membaca Al-Quran, ada tak rasa di hati ini bergetar? Ada tak rasa hati itu cinta dan rindu kepada Allah dan juga Rasulullah? Tak ada, kosong sama sekali. Kenapa? Sebab saya baca Al-Quran tahu tajwid dan juga huruf hukum hakamnya, tapi saya tidak faham dan tak tahu isi kandungan Al-Quran tersebut. Saya tak faham pun tafsir daripada ayat Al-Quran tersebut. Kenapa tak tahu? Sebab tak nak mencari tahu. Majlis ilmu berlambak, alhamdulillah. Ilmu yu'ta wala ya'ti ilaik. Ilmu kita yang kena terhegeh-hegeh yang nak cari dia, bukan ilmu yang nak cari kita. So, jangan pandai-pandailah cari maklumat, terutamanya berkenaan dengan memahami Al-Quran dan juga hadis sunnah Rasulullah SAW. Yang kedua, kata Ibnu Mas'ud, cari hati kamu ketika kamu berada di majlis az-zikir, di majlis ilmu. Hari ini kita berada di majlis ilmu, coba perhatikan, hati kita khusyuk tak mendengarkan majlis ilmu? Saya mohon maaf. Ketika kita mendengarkan majlis ilmu tersebut, ingat tak sedikit kepada mati ataupun hari akhirat? Kalau ada, bersyukur dan pujilah Allah, bermakna masih lagi kita ada hati. Dan yang ketiga, fi awqat al-khulwah, pada saat anda berada di tempat yang sunyi dan anda memiliki waktu yang lapang. Coba perhatikan, pada saat kita memiliki waktu yang lapang dan sunyi, ada tak pada saat itu kita muhasabah diri, ingat kepada Allah? Atau pada saat kita berada di waktu yang lapang dan sunyi ini tadi, semua di hati dan fikiran kita ni dunia belaka? Ini alamat manusianya sudah hilang hatinya, kata Abdullah bin Mas'ud. Kalau beginilah keadaannya, fas'alillah an yamunna alaika al-qalba, mintalah kepada Allah supaya Allah anugerahkan kepada engkau hati, karena pada saat itu engkau tidak memiliki hati di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Baik, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, adapun wasiat yang berikutnya yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, khususnya untuk umatnya ini, umat yang dikasihi oleh Rasulullah ini, apa wasiat yang berikutnya? Bahwa wasiat ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Dalam hadis ini ada 5 wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, pesan Rasulullah, ittaqi al-maharim takun a'badan nas. Peliharalah dirimu, kata Rasulullah, daripada melakukan sebarang perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu mampu memelihara dirimu serta menjauhkan dirimu daripada perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, maka ini pertanda kamu manusia yang paling abid. Abid maksudnya adalah orang yang benar-benar beribadah, orang yang benar-benar taat, orang yang benar-benar dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pesan yang pertama. Kenapa Nabi katakan ittaqi al-maharim? Tapi Nabi tak sebut i'malu al-khaira, perbanyakkanlah berbuat baik, lakukanlah amalan soleh. Tak, Nabi seru dalam ayat ni, dalam hadis ni, jaga dan peliharalah diri kamu daripada perkara-perkara yang dilarang dan diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ramai umat Islam dan juga orang yang mengaku beriman kepada Allah, mereka mentaati Allah, mereka melakukan amalan-amalan saleh, tapi ada masa-masa tertentu
mereka tidak mampu mengawal dirinya, mengawal nafsu dan syahwatnya daripada perkara-perkara yang diharamkan dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan cerita kosong, ini berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, saya nak pesan khususnya kepada diri saya dan kita semua, jangan sudah merasa berada di zon yang selesa kalau pada saat ini hari semalam kita sudah melakukan ketaatan, kita sudah sampai ke masjid hari ini berjamaah dan lain sebagainya, bermakna saya sudah orang yang mendekatkan diri kepada Allah, saya sudah selamat. Belum, tuan-tuan. Kata Rasulullah, la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yaumal qiyamah bihasanat mithlu jibal tihama bayda fayaj'aluha Allahu haba'an mansura. Aku benar-benar tahu, kenal betul nanti, kata Rasulullah, ada di antara umatku ini nanti datang pada hari kiamat, mereka membawa banyak sekali amalan dan kebaikan daripada pahala yang mereka kerjakan di dunia dulu. Mereka fokus kepada ibadah, tapi mereka lupa satu perkara, menjauhi perkara yang diharamkan oleh Allah. Sebab itu kata Rasulullah, nanti mereka datang membawa pahala yang banyak sekali. Kalau diukur pahala itu, besarnya kebaikan yang mereka bawa tadi seperti gunung Tihama Baydah yang ada di Mekah. Besar, banyak betul pahala itu. Tetapi kata Rasulullah, fayaj'aluhallahu haba'an mansura. Allah jadikan ibadah tersebut seperti debu yang anda hembus di telapak tangan, sama sekali tidak dapat memberi manfaat apapun bagi hamba yang melakukan kebaikan dan ketaatan tersebut. Maka risaulah para sahabat yang mendengarkan hadis ini tadi. Mereka pun meminta kepada Rasulullah, ya Rasulullah, manhum sifhum lana hatta la na'mal mithla ma amilu. Tolong ya Rasulullah, beritahu kepada kami siapakah orang ni, siapakah kaum ni, bagaimana sifat mereka ni Rasulullah, supaya kami tak buat benda yang sama seperti yang mereka buat. Ya Allah, alangkah ruginya siang malam anda beribadah, khususnya qiyamul lail, mata pedih, begadang malam, berjaga malam tak tidur, baca Al-Quran, qiyamul lail, salat tahajud, berzikir, bertasbih, berlambak amal ibadah ni. Pada hari kiamat, coba anda imagine, Allah tolak semua kebaikan itu seperti debu yang anda hembus di telapak tangan anda. Sedih yang amat, subhanallah. Kalau orang yang tak buat ibadah, ketika pada hari kiamat dia tidak membawa pahala, satu saja kesedihannya, Allah azab sebab tak buat kebaikan. Tapi yang ni dua azab yang dia rasakan, kesakitan dia rasakan dua. Kesakitan yang pertama yang dia rasakan, nampak di depan mata kebaikan tu, tapi tak dapat untuk diterima, tak dapat dia ambil dan dia gunakan ibadah kebaikan tadi. Sama seperti ikan yang anda pancing, pada saat dah anda angkat dah, dia sangkut ke pancing ni tadi, dah dekat-dekat anda tangkap, lepas. Coba anda bayangkan, sakit tak? Beda dengan orang yang mancing daripada pagi ke petang, tak dapat langsung. Satu saja kesakitan dia, letih mancing tu, tapi tak ada rasa sangat sakit. Tapi yang ni tadi dah lama menunggu, dapat ikan tu pula, besar pula, dah nak pegang ni, lepas daripada tangan dia, tak dapat lagi. Bayangkan sakitnya bagaimana. Macam itulah yang disifatkan Nabi. Ya Allah. Maka mereka meminta kepada Nabi, tolong beritahu kami siapa mereka ni Rasulullah, apa yang telah mereka lakukan sehingga ini hukuman mereka. Apa kata Rasulullah? Innahum min ikhwanikum. Mereka ini adalah daripada saudara kamu. Maknanya mereka adalah umat Islam, orang yang beriman. Ya'khudhuna minal lail kama ta'khudhun. Mereka adalah orang yang rajin melakukan ibadah dan ketaatan. Mereka rajin mendirikan malam tadi dengan ibadah dan juga kebaikan. Kata Rasulullah, sama seperti kamu semua yang rajin mendirikan ibadah pada waktu malam. Walakinnahum idza khalau bimaharimillah intahakuha.
Tapi sayangnya kata Rasulullah, orang yang rajin taat ni tadi, yang rajin qiyamul lail ni tadi, yang taat kepada Allah ni tadi, satu perkara yang dia terlepas pandang. Apabila dia mendapat satu peluang dan kesempatan pada saat itu untuk melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah, dia buat benda itu. Maknanya ketika dia mendapat peluang, merasa ada peluang untuk melakukan perkara yang haram, contohnya ujub, dia beribadah kepada Allah, berjamaah dan lain sebagainya. Di luar nampak orangnya taat. Ketika itu dia rasa di hati dia sedikit ujub. Ada di hati dia ujub dalam perasaan dia ketika itu. Dan dia teruskan ujub itu tadi. Rasa seronok. Orang lain dok tengok, dia perasan pada diri sendiri. Ini maksudnya tadi. Dia menganggap bahawa Allah tak tahu apa yang dia buat tu. Dia menganggap bahawa perkara haram yang dilakukan tadi itu, ujub tadi, Allah tak nampak. Kenapa boleh berlaku seperti ini tuan-tuan? Karena satu di antara sebabnya, adam muraqabatillah. Hamba itu tidak pernah merasakan bahawa dia diawasi senantiasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak pernah merasa diawasi, diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini bahaya yang amat sekali. Sebab tu saya ingatkan untuk diri kita, untuk diri saya dan kita semua, senantiasalah kita merasakan bahawa Allah senantiasa ni, setiap saat ni memperhatikan dan mengawasi kita. Belum kita wujud di dunia ini pun sudah ada di dalam ilmu Allah. Apatah lagi kita sudah hidup di dunia ini, lagilah semua itu sudah ada di dalam ilmu Allah. Anda jangan berfikir bahawa Allah berharap kepada malaikat rakib dan atid ni. Mungkin anda fikir mereka boleh lupa. Wallahi tidak, wahai tuan-tuan. Ini merupakan satu hikmah Allah nak tunjukkan kepada kita bahawa Allah mampu, bahkan lebih daripada itu, menciptakan makhluk yang tidak nampak seperti alam roh, iaitu alam malaikat. Bukan bermakna Allah berikan tugas kepada setiap malaikat ni Allah perlu dan Allah tak mampu untuk mengerjakan sendiri. Ini berbahaya. Sebab dalam satu di antara sifat 20, qiyamuhu ta'ala binafsih. Tolong perbetulkan ni. Jadi muraqabah kepada Allah, inilah yang dinamakan ihsan. Sebab tu kita selalu mengajarkan kepada diri kita dan anak keluarga kita dua perkara sahaja: rukun iman dan rukun Islam. Tapi kita lupa mengajarkan diri kita dan juga anak serta keluarga kita rukun yang amat penting, yang ketiga. Apa dia? Al-ihsan. Ihsan bukan kesian ya. Ihsan kepada Allah, rasa saya pernah dulu saya sampaikan, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ini yang dimaksud dengan ihsan. Ketika anda beribadah kepada Allah, anda mesti senantiasa merasakan bahawa Allah memperhatikan kita. Dan memang sudah sesuatu perkara yang pasti, ketika kita di dunia ini takkan mungkin dapat melihat Allah, tetapi yang pasti Allah senantiasa memperhatikan dan melihat amalan dan perbuatan kita. Ada tak benda ni? Kalau belum ada, minta pertolongan kepada Allah supaya perkara itu wujud di dalam hati kita. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, tanpa kita merasakan kehadiran Allah, tanpa kita merasakan kewujudan Allah berada betul-betul dekat kita, nahnu aqrabu ilaihim min hablil warid. Dekatnya Allah, Allah katakan dalam Al-Quran, lebih dekat daripada urat nadi yang ada di leher kita yang bergerak ni. Lebih dekat Allah lagi daripada itu. Anda boleh bayangkan. Tapi anda tidak boleh gambarkan bagaimana Allah itu bentuk dan rupanya. Wal'iyadzubillah min zalik. Karena sifat Allah laisa kamitslihi syai'un. Jadi ihsan, anda senantiasa beribadah kepada Allah dalam keadaan merasa bahawa Allah memperhatikan anda. Satu di antara hikmah dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, saya nakalkan daripada kitab Hasyiat Al-Bajuri li Syekh Ibrahim. Satu hikmah kenapa kita disunahkan mengangkat tangan pada saat takbiratul ihram, Allahu Akbar.
Angkat tangan ini sunnah ya tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Yang rukunnya ucapan lafaz Allahu Akbar tuh. Ini rukunnya. Tapi pada saat kita angkat tuh ini sunnahnya, apa hikmahnya? Hikmahnya adalah salah satunya pada saat kita angkat tuh seolah-olah kita menyingkap, seolah kita membuka hijab di antara diri kita dan juga Allah. Pada saat itu tak ada lagi dah pendinding di antara diri kita kepada Allah, dunia atau apa saja. Direct pada saat kita solat tu bermula daripada takbiratul ihram dan niat itu tadi, di hadapan kita, di dalam perasaan kita, semuanya ada Allah sahaja. Ini salah satunya supaya kita khusyuk di dalam solat. Ingat, khusyuk merupakan ruh, nyawa bagi solat ibadah kita. Orang yang beribadah, orang yang solat tetapi tidak khusyuk, termasuklah menuntut ilmu. Tidak khusyuk bermakna ibadahnya tidak ada ruh, dia mati namanya. Wal'iyadzubillahi wal'iyadzubillah min zalik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, pesan Rasulullah dalam wasiat yang kita akan bacakan pada malam hari ini ada 5. Yang pertama, pelihara diri kamu daripada semua perkara yang diharamkan oleh Allah, maka engkau akan menjadi hamba yang paling abid dan taat kepada Allah. Yang kedua, warda, senantiasalah menjadi hamba yang rida terhadap apa yang telah ditakdirkan dan diberikan oleh Allah. Apabila kamu menjadi hamba yang rida, maka kata Rasulullah, kamu adalah manusia yang paling kaya sekali. Dan yang ketiga, ahsin ila jarik, berbuat baiklah senantiasa kepada jiran kamu, kata Rasulullah, takun mu'minan, maka engkau sudah menjadi orang yang benar-benar beriman, kata Rasulullah. Wa ahibba linnas kama tuhibbu li nafsik. Yang keempat, pesan Rasulullah, kasihi dan cintailah sesama umat Islam sama seperti kamu mengasihi diri kamu sendiri, maka jadilah engkau orang yang muslim yang benar, kata Rasulullah. Dan yang kelima, pesan Rasulullah, la tukthir minad dhahik fa inna kathratad dhahik tumits al-qalbi. Jangan banyak gelak, jangan banyak tertawa, kata Rasulullah, karena banyak tertawa ini dapat mematikan hati. Wa ab'adun nas minallah, manusia yang paling jauh daripada Allah adalah manusia yang hatinya mati. Dan 5 perkara ini insyaallah kita akan ulas satu persatu nanti pada pertemuan yang berikutnya. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka as-sihha wal 'afiyah wal mu'afat ad-da'imah fid din wad dunya wal akhirah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.